Við höldum áfram. Við erum búin að lýsa landsframleiðslunni og hvernig hún er hugsuð og sett saman ýmist mæld í krónum eða evrum eða dölum eða sem vísitala. Það er munið láréttastærðin á myndinni sem að lýsir samspili heildar framboðs og heildar eftirspurnar í hagkerfinu. Og nú koma að lóðrétt ásnum. Það er að segja hvað er átt við með almennu verðlagi sem er meðaltala verðinu á lýsi og öllu hinu sem við kaupum og seljum. Sko, mæling verðlags er mikilvæg vegna þess að hún stendur í að nánu sambandi við framfærslukostnað. Það skiptir til dæmis í máli í samningum um kaup og kjör á vinnumarkaði milli vinnuveitenda og verkalýðsfélaga. Og svo skiptir verðbólga einnig máli og verðbólga er bara skilgreind sem hækkun almenns verðlags frá einu tímabili til annars, venjulega frá einu ári til annars og mældi prósentum. Verðbólgustigið er sem sagt hækkun verðlags mælt í prósentum frá fyrra tímabili, venjulega frá fyrra ári. Og neysluverðsvísitalan sem á ensku heitir Consumer Price Index er náskyld veginlega bara hér sama og svo nefnd vísitala framfærslukostnaðar. Hún er mælikvarði á það hvað hlutinu kosta af sjónarhóli heimilanna. Hún sýnir heildar verðið á vörun og þjónustunni sem að dæmi gerður neytandi sem að kalla vísitölu fjölskyldan að kaupir. Og Hagstofa Íslands birtir neysluverðsvísitöluna í hverju mánuði. Hún er skammstöfuð en vaff og hún fylgir þróun framfærslukostnaða frá einu mánuði til annars. Og Hagstofa hringir í fólk og biður það um upplýsingar um það hvað vörunar og þjónustan sem það kaupir kostar og sem ykkar kunna hafa fengið svona uppringingar frá Hagstofunni. Og neysluverðsvísitalan er sem það sem á ensku er kallað CPI fyrir Consumer Price Index. Og þegar neysluverðsvísitalan hækkar, þá þarf dæmigerð fjölskylda að verja meira fé en áður bara til þess að halda sömu kjörum. Sjáði. Og nú skulum við skoða hvernig vísitalan er reiknuð. Það er gert með því að búa til einhverja körfu sem á að lýsa því hvaða vörur og þjónusta skipta dæmigert heimili mestu máli. Og Hagstofan velur í körfuna og hún gerir neyslukannanir til þess að ákveða hvaða vörur og þjónustu neytendur kaupa helst og í hvaða hlutföllum. Og Hagstofan hún mælir einnig hvaða verð neytendur greiða fyrir þessar vörur og þjónustu, þar er síðan fyrir körfuna, allt í körfunni er lagt saman. Og Hagstofan gerir þetta í nokkrum skrefum, fyrst er að finna verðið, þar sé athuga hvað hver einstök vara og þjónustu í körfunni kostar. Og síðan þarf að reikna hvað karfan kostar, þar sé að nota gögnin um verð á einstökum þáttun í körfunni til þess að reikna hvað karfan kostar í heild á ólíkum tímum. Og svo þarf að velja grunnár og reikna vísitöluna, muni vísitala styrst alltaf í grunnár, þar sem að talan er sett í öfnu 100. Og þess vegna þarf að ákveða grunnárið og nota það sem viðmiður, sem kjölfestu í útreikningunum. Og svo er vísitala reiknuð með því að deila verði körfunar á tilteknu ári með verði körfunar á grunnárinu og margfalda með 100. Þannig að niðurstaðan verði þriggja stafa tala að sem er venjulega eitthvað hærri en 100 vegna sem venjulega hækka hlutir í verði frekar en að lækka. Og svo er þetta reikna verðbólguna út frá verðvísitölunni sem kemur út úr þessum reikningum Hagstofunnar. Og verðbólgustigið er þá hlutfallsbreytingin mæld í prósentum á verðvísitölunni frá fyrra tímabili. Og verðbólgustigið er bara reiknað þannig að við tökum neysluverðsvísitöluna í ár og drögum frá henni í teljaranum vísitöluna í fyrra og deilum síðan upp í mismunin með vísitöluna í fyrra og margföldum 100 og þannig er verðbólgan fundin. Og nú skulum við taka dæmi
útreikninga á vísitölunni og á verðbólgunni. Og fyrsta skrefið er að gera neyslukönnun til þess að velja í körfuna. Og hugsum okkur nú til einföldunar, bara tvær vörur, epli og appelsínur, og það sé fjögur epli í körfunni og tvær appelsínur. Svo þurfum við að finna verð hverjar vöru á hverju ári, og hér eru upplýsingarnar sem að Hagstofan aflar úr neyslukönnunum, verð á hvert epli í krónum, hækkar úr einu krón upp í tvær upp í þrjár, á þessu 30 ára tímabili frá 2018 til 20, og hugsum okkur að verða á appelsínum hækki úr 2 krónum upp í 3 upp í 4. Sjáðu tilbúnar tölur. Bara líkan. Og svo reiknum við hvað karfan kostar ár hvert og þá gerðum það bara eins og við gerðum í þjóðarsetningadæminu síðast að við margföldum verð og magn á hverju vöru og hverju ári og þannig að við sjáum við að 1 sinni 4 og 2 sinni 2, það eru 8 í kostnaðurinn við að kaupa körfuna, það er að segja verð körfunar 2018 og mér líku lagi finnum við 14 fyrir 2019 og 20 fyrir 2020. Verð sinn magn, sjáðu því, er stærð sem er mæld í krónum. Þannig að fjórðarskrefið er þá að velja grunnárið, það er bara fyrsta árið hér í þessu dæmi 2018 og reiknum síðan verðvísitöluna fyrir hvert ár. Og þá sjáðu því hvað við gerum fyrir 2018. Að þá deilum við upp í þetta með kostnaðakörfunnar 2018 sem var 8 og þannig sjáum við að samkvæmt skilgreiningu verður að vísitala körfuverðsins 100 á grunnárinu og svo tökum við 14 sem var kostnaður við körfunna 2019 og deilum upp í það með kostnaðinum árið áður á grunnárinu og þannig fáum við 175 og svo endur tökum við reikningin fyrir 2020 og þá sjáum við að verðið á körfunni að komið upp í 250. Og fyrsta skrefið er síðan að nota vísitöluna til þess að reikna verðbólgu frá fyrir ári. Og við sjáum að verðið á körfunni fór úr 100 upp í 175 og við deilum upp í það með 100 og margföldum 100 og þá sjáum við að verðlag hækkaði 75% frá 2018 til 2019. Og það að segja að verðlag hafi hækkað 75% af þessu einu ári frá 2018 til 2019 er bara það sama að segja að verðið á neyslukörfu hins stæmingin að neytanda hækkaði 75% á þessum tímabili. Og síðan reknum við hækkunna frá 2019 til 2020 með sama hætti. Við tökum verðið á körfunni 2020, drögum frá verðið á körfunni árið áður 2019 og deilum upp í það með verðinu á körfunni 2019, margföldum 100 af því að við erum að eiga með vísitölur. Og þá sjáum við að verð hækkunin frá 2019 til 2020 er 43%. Okay? Við erum að lýsa landið með mikla verðbólgum. Þetta er auðvitað bara tilbúið dæmi sem á ekki að kallast á við raunveruleikann nema litlu leyti. Tökum núna annað dæmi útreikning á verðvísitölu og verðbólgu. Hugsum okkur að grunnárið sé að árið hitti fyrra og hugsum okkur að vörukarfan hafi þá kostað 1200 kall. Og hugsum okkur að sama karfa samkvæmt reikningum hagstofunar á upplýsingum frá ykkur og öðrum kosti núna 1236 krónur. Og þá reiknum við að verði vísitöluna, það er bara 1236 stilt með 1200, sinnum 100. Og þá sjáum við 103 og það segir okkur að verðla hækkaði 3% frá 2018 til 2019. Það sem þegar þið lesið í blöðunum að verðbólgar á Íslandi sem 3%, að þá er reikningurinn á bakvið þá að tölu nokkurn veginn eins og ég er að sýna ykkur núna. Og hér sjáum við hvað er í íslensku körfunni. Tölunar eru frá 2018, þar sem nokkurn veginn eins nýjar á að getur verið. Og þið sjáum við að húsnæði er 38% af því sem að heimilin þurfa að snara út. Og þið sjáum að matur og vín þarna í norðausturhorninu, það er 14% samtals. En vitið þið fyrir 70 árum að þá var Ísland miklu fátækara, þannig að venjulegt heimilin þurfti að eyða helmingi tekna sinna í mat og vín. En núna er þetta komið niður í sjöndapart, 14%, og er ekki mjög frábrugðið hlutfallinu í nálægum löndum.
Og þið sjáuð að ferðalög kosta 1/7 af útgjöldum heimilana, 70%. Tómstundir kosta 1/10. Hótel og veitingar eru 25%. Og heilbrigði 4% og það vegna þess að við borgum fyrir heilbrigðisþjónustu sumpart með því að snara út eigin fé og sumpart í gegnum skattgreiðslur. Og þið sjáum að jafnvel menntun er farin að sýna sig í körfunni. 1% af útgjöldum heimilana eru til menntunar, skólagjöld og þess aftar. Hvernig reiknum við verðvísutölu landsframleiðslunar? Það að segja P-ið munið á lóðrétta ásnum á myndinni af jafnvægi heildarframboðs og heildar eftirspurnar í þjóðarbúskapnum í heild. Jú, við gerum það eins og við lístum í síðustu viku með því að taka landsframleiðsluna á nafnvirði og deila upp í hana með landsframleiðslu á nafnvirði og margfalda með 100 því að við erum að tala um vísitölu. Við sögum þá og ég segi það enn að verðvísitalan er bara hlutfalli milli nafnstærðar og samsvarandi raunstærðar vegna þess að skilgreining og sérhverri raunstærð er samsvarandi nafnstærð deilt með viðeigandi verðvísitölu. Og þetta eru grundvallarsambönd í þjóðarsreikningum og í vísitölu útreikningum. Sko hagfræðingar og hagstjórnendur þeir nota bæði verðvísitölu landsframleiðslunar og neysluverðsvísitöluna til þess að fylgjast með verðhækkunum, þar sem fylgjast með verðbólgu. Og verðbólga hefur allskyns áhrif, mörg skaðleg, sem gerir það eins og við munum kynnast í verðbólgukaflanum síðar í haust. Og það gerir það nauðsynlegt að mæla hana rétt og vel og fylgjast vel með henni. Og það er tvenns konar munur á verðvísitölu landsframleiðslunar sem er P-ið á lóðrétta ásnum áðan og neysluverðsvísitölunar sem ég langar að vekja athygli ykkar á. Því að þessum tveim vísitölum ber ekki alveg saman. Sjáði, verðvísitala landsframleiðslunar, hún sýnir verð þeirra vöru og þjónustu sem er framleið innanlands. Þannig, þetta er landsframleiðsla. Sem að lýsir framleiðslu vöru og þjónustu í landinu. En neysluverðsvísitalan, hún sýnir aftur að móti verð þeirra vöru og þjónustu sem neytendur kaupa. Og þar á meðal er innflutt vara á þjónusta. Við það vil helmingurinn af innkaupum íslenskra heimila, þessi einkaneyslunni, er innfluttur. Saman ber allt einflutta gossið sem þið hafið umlengist núna og ég og allir aðrir. Og hér getið þið séð samanburða þessara tveggja vísitalna í Bandaríkjunum bara á síðustu 35 árum síðustu aldar. Hér er verðvísitala landsframleiðslunar og þið sjáum að verðbólgan í Bandaríkjunum er yfirleitt mæld í lágri einstafstölu. En nú rauk í tvígang sjáum þið hátt upp að 10% markinu. Vegna þess að olíuverð snar hækkaði í tvígang af því að olíuútflutningsríki tókum bara einhliða ákvörðunum að þrefalda fyrst og síðan fjórfalda olíuverði til þess að neyta einokunar aðstöðu sinnar. Af því að Bandaríkjamenn voru þá olíuinnflutningsland, þá snar hækkaði verðið á innfluttu bensíni og annan orku, langar biðraðir mynduðust við allar bensinstöðvar, ég beini svo leiðis biðröðum sjálfur. Og verðhækkunin og innfluttri orku hlifti landsframleiðslu verðlæginu upp. En hér sjáum við myndina af þessum atburðum sem birtist okkur til að skoða neysluverðsvísitöluna. Og þá sjáum við að þessir tveir kúfar á bláu kurfunni eru hærri heldur en á rauðu kurfunni. Og það er vegna þess að þarna er verið að lýsa verðlagi, mæla verðlag af sjónarhóli kaupendana, neytendana. Og það sem gerðist er að þessir tveir skellir af völdum olíuútflutningsríkjanna að riðið yfir á árunum frá 1973 til 1981, að þá byrtist það í hærra innkaupsverði á bensíni og öðrum orkugjöfum. Og þið sjáum við það í þessum tveim háu kúfum
á neysluverðsvísitölunni. En svo stöndum við frammi fyrir praktískum vanda sem er þessi, hvernig mælum við verð og berum það saman af ólíkum tímabölum. Sko, verðvísitölur notum við til þess að leiðrétta fyrir verðbólgu þegar bera þar saman og upphæðir í krónum frá ólíkum tímum. Og skoðum núna mynd af þróun almenns verðlags á Íslandi frá 1849 til 1990. Þetta er vísitala, við setjum hana jafna 100 á grunnanum 1914 og sjáum við hvað er lítið gagna þessari mynd. Bara oppan að tímabilinu liggur kurvan bara eins og stigi á flatri jörð og svo breyðist hún í bara stiga sem er næstum lóðréttur upp eftir hægri lóðrétta ástum. Svo þetta er ekki mjög gagnleg mynd og þá reynist aftur hjálpa mikið að taka logaritma eins og áðan. Áðan notuðum við logaritmareikning til þess að rekna meðalvöxt landsframleiðslunar á Íslandi á 70 ára tímabili. Hér er sama myndsjáið í logaritmum og hallinn á svona logaritmaferli er bara mælikvarði á verðbreytinguna, þannig að verðbólguna frá ári til árs. Og þið sjáum við alveg frá 1849 til 1914 að þá var kurvan nokkuð stöðu, þannig að verðbólga var lítil sem engin. Svo tók hún svakalegan kipp í fyrri heimstyrjöldinni frá 1914 til 18 og svo hjarnaði verðið eftir það og síðan þá hefur verið mikil stígandi í verðlagi á Íslandi. Þetta sáum við ekki á fyrirmyndinni, en við sjáum það á þessari mynd, miklu skýrar, þetta er miklu gagnlegri mynd. Og alveg eins og ég var á myndinni af þjóðarframleiðslunni, landsframleiðslunni áðan, að þá mælir hallinn á svona logaritma ferli að vaxta hraðan. Það er síðan verðbólgu hraðan hér. Og nú skulum við að segja aðeins meira um nafnlaun og raunlaun og sambandi á milli þeirra. Hugsum okkur að ég segi ykkur að meðallaun kennara 1983, það var árið sem ég flutti til Íslands, voru 16.000 krónur. Þetta er raunverulega tala. Og svo voru mánaðalaun kennara 7 árum setna komin upp í 76.000 krónur. Það er líka raunverulega tala. Og þá vaknaði spurningin, hversu mikið jukust raunlaunin, hans að kaupmáttur launanna á þessu 7 ára tímabili? Var það 5-földun? Af því að 5 sinni 16 eru 80? Og svarið er nei, aldeilis ekki. Og nú skulum við skoða hver launin 1990 voru á verðlagi ársins 1983. Þegar það þurfum við að gera til þess að rekna út kaupmáttaraukningun. Og það er kaupmátturinn sem skiptir launþegar máli en ekki fjöldi króna sem eru að missa verðgildi sitt smám saman, nú eða hratt í verðbólgu. Sjáðu raunlaun 1990 eru samkvæmt skilgreiningu jöfn nafnlaunum sama ár 1990 með verðlagsleiðréttingu. Og leiðréttingin er fengin bara með því að margfalda nafnlaunin með verðlaginu 83 og deila með verðlaginu 1990. Þannig tökum við verðbólgu fróður á út úr samanburðinu. Og þetta er bara vegna þess að raunlaun eru nafnlaun deilt með viðeigandi verðvísitölu. Sjáðu, þetta er sama formúlan nema bara með öðrum bókstöfum. Áðan var hún vaff, er sama og enn. Þegar áður voru R er sam og N delt með vaff. Núna er hún litla vaff, tvöfalda vaff, er sam og stóra tvöfalda vaff, delt með P. Alveg sama hugsun að sama formúla. Og nú reiknum við. 76.000 voru nafnlaun í 1990, það stendur sér fyrir ofan. Og svo fer ég í hagskinnu sem eru sögulegt yfirleitt hagtalna frá hagstofunni og þá sé ég að verðlagsvísitalan á myndinni áðan, 83, var 648.000 og eitthvað. Og 1997 ára setna var hún komin upp í 2,8 miljónir og eitthvað. Og ég sting þeim tölum það meginn. Og þá fæ ég 17.300. Og þá sjáum við að kaupmáttur launa við hefur grunna árið 1983 hækkaði úr 16.000 króna upp í 17.300. Það var nú öll aukningin.
Og þetta er sem sagt 8% aukning á 7 árum og það gerir 1,1% hækkun á ári. Af því að, svo við notum sömu formúlunum áðan, 1,011 í sjöunda veldi, við erum að tala 7 ára tímabil, er 1,08 sem svara til 8% aukningar. Og þessa formúlu getið þið notað í alls konar samhengi til þess að bera sama stærðir frá ólíkum tímum. Og þá komið það einu efni sem að brennur á Íslendingum og hefur lengi brunni, en þarf ekki að fjalla á svona námskeiðum í öðrum löndum til dæmis, og það verðtrygging. Það verðtrygging fjárskuldbindingar, til dæmis láns, í krónum, samkvæmt lögum eða samkvæmt frálsum samningi. Hún felur það í sér og það er tilgangurinn, að skuldbindingin er sjálfkrafa löguð að verðbóngunni. Stundum orða þannig að hún sé leðrétt fyrir verðbólguna. Og fjárskuldbindingin er þá verðtryggð til þess að tryggja að hún haldi verðgildi sínu bara eftir einfeldri reglu sem allir bændur þekkja. Ef þú færir lamba láni þá skaltu skila lambi, en ekki til dæmis bara framparti. Þetta er hugsunin. Og máli snýst meðal annars áhættudreifingu. Sjá, ef það verðbólgan er mikil og það er engin verðtrygging, að þá er það lánveitandinn sem ber áhættuna. Hann lánar tiltekna fjárhæð og fær síðan greitt til baka í krónum sem eru miklu verðminni heldur náður. Sjá þið. Og mikil verðbólga með verðtryggingu og hún fyrir lánveitandan þessari áhættu. Þannig að lántakandinn þarf að skila óbreyttu raunvirði lánsfjárins til baka. En það hangi fleira á spýtunni því að kaupmáttur getur sveiflast til. Þann til dæmis hrundi í hruninu hér 2008-10. Og þegar kaupmáttur launa minkar og ef full verðtrygging lána er við líði, að þá ber launþeginn áhættuna. Og þannig stóð á því að 10.000 sem við segja 15.000 heimili að mistu íbúður sínar og hús í hruninu. En minni kaupmáttur launa án fullra verðtryggingar, hann dreifir áhættunni. Milli lánveitandanna, þar segja bankana og annarri fjármálastofnana og launþeganna. Og þetta máli er ennþá bara óútkljáð í okkar samfélagi. Forsagan er þessi að verðbólga var mjög mikil hér á árunum frá 1970 til 83. Það er auðvelt að muna kúfin 83 því að þá var verðbólgan 83% á því herrans ári 1983. Og menn sáu þetta gekk ekki lengur. Og þá komu launþegar og vinnuvinnendur sér saman að gera allt öðruvísi kjarasamninga en þeir höfðu gert áður og þeir bara börðu verðbólguna niður og það tókst. En það leiti sem að verðbólga var svona mikil, þá sáu menn að eignir þeirra sem voru með óvarið fé, að það rýrnuðu stórlega og þess vegna kom fram þessi hugmynd krafa verðtryggingu sem var leitt í lög. Og þá var sem sagt áhættunni bara sveiflað með einu pennastriki af hendum herðum lánveitenda yfir á herðar lántakenda. Og þannig var ástandið mjög lengi og umdelt oft. En þó kerðuðu tverbak í hruninu þegar að alla þessi fjölskyldur voru bornar út af heimilumiskinu og menn hafi ýmis lofað að fella verðtrygginguna úr gildi eða breytinni en það hefur í raun og veru ekki tekist enn. Það eru leitin því að menn hafa núna meira val milli verðtryggðra og óverðtryggðra lána heldur en áður. En öll lofur þjóðmálamanna að kippa þessu í lag og endurskoða löggjöfina að þau á eftir að efna.
Við þurfum að gera greinarmun á nafnvöxtum og raunvöxtum. Sko, nafnvextir eru vextir eins og þeir koma á skeflunni. Það bara vextirnir á bankareikningunum ykkar. Og raunvextir eru nafnvextir með leiðréttingu fyrir verðbólgu. En af því að vextir eru mældir í prósentum og ekki í krónum eða evrum, að þá þarf að hafa svolítið annan hátt, nota aðra formúlu heldur en RSM og endelt með vaff sem við notuðum á það. Og einfaldasta formúlan bara þessi, raunvextir í prósentum, eru munurinn á nafnvöxtum í prósentum og verðbólgunni í prósentum. Og hugmyndin þessi, taktu lán, til dæmis 1 milljón til eins árs, ef að nafnvextir eru 15% ári sem þú átt að borga og verðbólgan er 10% ári, að þá eru raunvextirnir bara munurinn á þessum tveim stærðum, það er að segja 5%. Einfalt. Við notum litla R fyrir raunvexti, litla I fyrir nafnvexti og gömul hefð fyrir því að nota gríska bókstafin P fyrir verðbólgu. Er þetta alveg svona einfalt? Svarið er nei, ekki alveg. Sýn það með öðru dæmi. Þú leggur inn 1 milljón á bankareikning til eins árs og hugsa okkur að nafnvextir séu núna 50% ári, eins og þau voru á Íslandi fyrir nokkrum áratum. Hugsa okkur að verðbólgan séu 200% ári, eins og hún er oft fyrir Suður-Ameríku en aldrei hér heima sem betur fer. Og svo notum við formúluna og við fáum að raunvextirnir séu munurinn á stærðunum tveim, þannig séu mínus 150%. Þannig getur það verið. Ef þetta er svona, þá þýðir þetta það að þú leggur inn í bankan þinn 1 milljón króna 1. janúar og í ársloka þá ertu komin í skuld við bankan upp á 500 000. Þið sjáum að það getur ekki verið. Þið getur aldrei tapa meira heldur en leggja inn í bankan. Þannig að formúlan er ekki alveg rétt alltaf. Rétta formúlan er þessi. 1+ raunvextirnir eða samkvæmt skilgreiningu 1+ nafnvextirnir delt með 1+ verðbólgan, allt í prósent. Þannig að ef raunvextir eru 5% ári, þá er litla R saman 0,05 og nú skulum við setja það inn í jöfnuna og þá sjáum við að raunvextirnir eru ekki mínus 150% eins og þegar við notum einfölduformúluna, heldur bara mínus 50%. Þannig sé að hálf innstæðan tapast. Frekar en að því séu komin í skuld upp á 500 000 við bankan. Og þessi rétta formúla skiptir máli þegar við erum að tala stórar tölur í verðbólgulöndum. En einfalda formúlan dýr sem nálgun sem gefur nokkurn við rétta niðurstöðu í löndum þar sem verðbólga og vextir mælast í lágum einstafs tölum. Mörgum orðum formúlan sem við byrjum með er bara nálgun og skekkjan af henni er hverfandi þegar verðbólga er lítil en skekkjan getur undið upp á sig í mikilli verðbólgu. Og þannig er rétt svar í upphafstæminu hjá okkur þegar að nafnvextir voru 15% og verðbólga var 10% að það var ekki 5% heldur 4,5%. Það er að segja 10% skekkja. Skoðum núna myndir af raunvöxtum og nafnvöxtum. Ég er aftur með síðasta þriðjung síðustu aldar í Bandaríkjunum. Tímabilið og landið skiptir út af fyrir sér ekki höfumáli. Ef við sækjum margar af þessum myndum sem við tökum ímist í Bandaríkjana því að þaðan kemur bókin, nú er það hinga heim af því að hér erum við. Og hér sjáum við nafnvexti í Bandaríkjunum frá þetta 5% upp í 15% en venjulega í kringum 5%. Og hér sjáum við raunvextina þegar búið er að draga verðbólguna frá eða leiðréttana með réttu formúlinni. Og þið sjáum við að raunvextir eru jafnan jákvæðir, þar að segja yfir rauðu línunni við 0% á þóðan eitt ásnum. En þið geta orðið neikvæðir eins og gerðist þegar verðbólgan rauk í tvígang upp úr öllu valdi eftir olíuverðshækkanirnar árunum milli 1973 og 81. Þetta eru Bandaríkin. Hér kemur hliðstæð mynd af Íslandi og þið sjáir nafnvextina, það er fjólubláa línan og þegar verðbólga var sem allra mest sjáir þá voru vextinni næstum því 50%. Það er hérna uppafs
gildið á íslensku krónunni og svo þegar verðbólgan fór niður þá gátu vextir lækka líka. En voru þó sko mældir í tveggja stafa tölum, jafnir milli 10 og 20% að bara alveg fram að hruni. En á móti kom að þetta voru auðvitað nafnvextir, að það þurfti að draga verðbólguna frá eða leiðrétta fyrir hana. Til þess að finna raunvextina, það er þessi útlánsvexti án verðbólgu og þið sjáðu að þeir voru neikvæðir þegar verðbólgan var mikil. Árið 1983 til dæmis voru þeir neikvæðir upp á 20%. En fyrir það að ef þú fjast lán upp á milljón í ársbyrjun, þá þurftur ekki að skila nema 800.000 í árslok og þú gast stungið 200.000 sem á milli bara á þig. Og þannig grættu skuldunautar á verðbólgunni og lánveitendur töpuði og þess vegna var verðtryggingin sett á. En svo þegar verðbólgan var kerið niður, að þá fóru raunvextir 1986 eða 7 upp fyrir núlpunktinn og hafa haldist þar allar götur síðan. Það var aldrei orðið neikvæðir eins og eruð í Bandaríkjörnum á milli 70 og 80 munuði. Og þetta eru býstna háir raunvextir, þeir sjáum það að þeir liggja þetta á byrjunni kringum 5%. Já, sem er út að vera sig ekki miklu að herra en á bandarísku myndinni. Og svo er eitt enn með endingu. Geta nafnvextir verið neikvæðir. Þeir hafa aldrei verið það á Íslandi. En við vitum að neikvæðir raunvextir eru ekkert tiltökumál. Þar sé að ef nafnvextir eru undir verðbólgunni, þá eru raunvextir neikvæðir samkvæmt skilgreiningu. Eins og þau voru Íslandi á verðbólgu árunum og eins og þeir hafa verið í Bandaríkjunum stundum og í öðrum löndum. En neikvæði nafnvextir eru hins vegar alveg nýtt fyrirbæri. Þessi sjá hvað í því felst. Hugsum okkur sem engin verðbólga og þú leggur milljón inn í bankaninn að 1. janúar og þegar þú kemur að sækja innstæðina í árslok að þá færði ekki nema 950.000 tilbaka því að bankin hefur tekið af þér 5% neikvæða vexti. Eins konar geymslu gjald sjá því. En þetta át samt ekki að þurfa að koma mikið á óvart vegna þess að þetta er lengi tíðkast í Sviss. Skum áratugaskeið. Þar sem sumir svissneski bankar bjóðast til þess að geyma fé gegn neikvæðu vöxtum. Þar sem segja stæðan fyrir að borga vexti á innstæðuna, þá taka þeir geymslugjöld. Og sumir telja að þetta sé vegna þess að sumt af því fé sem svissneski bankar hafa geymt og geimenn er illa fengi og þá borga menn bankanum þjónustugjald, geimstugjald fyrir að geima og stundum fela fjöð. En það eru fleiri svillendingar sem hafa gert þetta. Sænski Seðlabankinn lækkaði innlánsvexti niður í mínus 0,25% 2009 til þess að bregðast við fjármála hremmingunum og fór með þess að niður í mínus 0,75% 2014 til þess að draga á sparnaði og til þess að örfa eftirspurn. Það sé að hvetja fólk til þess að taka lán við neikvæðu vöxtum til þess að halda upp eftirspurn í hagkerfinu. Og Evrópski Seðlabankinn, European Central Bank, var með neikvæða vexti skeið og fleiri lönd hafa fyllt þessu dæmi en sum þessara landa sem hafa verið að prófa sig áfram en eitthvaða vexti eru núna að búast til þess að færa þú aftur upp fyrir núlið. Og þá er þessum kafla lokið. Ég hveti ykkur til þess að skoða einni glærurnar sem að ég ljóp yfir og nú ætla ég að taka glærurnar úr umferð og byrja ykkur að hvort að þið hafið einhverjar spurningar eða athugasemdir. Gott, heyrðu, þá bara köllum við þetta dag og njótið vikunar áfram og helgarinnar og svo hittumst við galvaskaftur á mánudaginn kemur. Takk fyrir í dag.